Anjọ, amen. Come on, ijo kwōj pād ie, jino wōnṃaanḷọk wōt im jino iien in adwōj kōn jar. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok. Oh, Father God, how it is great to come to your presence, oh God. Koṃṃool. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo mour kein am. Irooj koṃṃool kōn juon wiik eo aetok kōm ar maroñ in lo am oṇaake kōn. Kōm ar maroñ in lo Jetōb Kwōjarjar eo aṃ eo ear tōl kōm ñan iaḷ ko rejiṃwe Anij Jemem ilañ. Irooj koṃṃool kōn iọkwe eo aṃ ear jab leḷọk jān kōm. Eñin rainin eṃōj kōjenolọke ñan am maroñ in itok iṃaan mejaṃ Anij Jemem ilañ ñan kūtuwe āt eo etaṃ, āt eo eutiej, āt eo ekajoor, āt eo ej ilōñ in āt otemjej. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok ilo ālikin raelepen rainin. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane Anij Jemem ilañ. Eñin kōmij jar im akweḷap ñan eok Anij Jemem ilañ bwe kwōn lotok kōm aṃ Jetōb Kwōjarjar bwe en peran kōm Anij Jemem ilañ. En itok im iṃwe kōm. En itok im kōṃweier kōm. En itok im kobrak kōm. Irooj ij jar kōn an juon eo im ej kobatok im ej aikuj kemour. Ro im rej aikuj breakthrough. Ro im rej pukot uwaak ñan mour ko aer. Oh, Jesus, you will meet them this afternoon. Let your will be done. Let your will be done, oh God. Irooj koṃṃool, itok kōn aṃ Jetōb, itok kōn aṃ kajoor, itok kōn aṃ maroñ. Ajewōj rikaki in jemem Anij Jemem ilañ. Ioon ej bōktok naan eo Irooj ij jar kōn kajoor eo aṃ. Kwōnaaj kapiti Anij Jemem ilañ. Ajewōj aolepen rein rej bōk kuṇaer ilo ālikin raelepen rainin. Ministry kein Anij Jemem ilañ. Kōṃṃan bwe kōmin in tune ippān Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Holy Spirit, come in power and come in might. In the mighty name of Jesus. Im armej ro an Anij ren ba ippān doon. Hallelujah. Armej ro an Anij ren ba ippān doon. Hallelujah. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jesus. Come on. Nōbar e ilo ad ippān doon. Nōbar e ilo aelōñ eo an, nōbar e. Aolep laḷ ren nōbar e. Come on. Nōbar e kōn an kajoor. Nōbar e kōn an kwōjarjar, nōbar e. Aolep laḷ ren nōbar. Come on, nōbar e. Nōbar e ilo ad ippān doon. Nōbar e ilo aelōñ eo an, nōbar e. Aolep laḷ ren nōbar e. Nōbar e kōn an kajoor. Nōbar e kōn an kwōjarjar, nōbar e. Aolep laḷ ren nōbar. Come on, jera. Oh, jen rear ñan kapilōñ ko, koṃwin al im nōbar e. Jen rally ñan Ratak kaṇ, koṃwin al im nōbar e. Men otemjej ro raer mour ren nōbar etan Irooj. Men otemjej ro raer mour ren nōbar e. Men otemjej ro raer mour ren nōbar etan Irooj. Men otemjej ro raer mour ren nōbar e. Nōbar e. Nōbar Irooj. Come on, jen lōñ ṃaan, nōbar e. Nōbar e ilo ad ippān doon. Nōbar e ilo aelōñ eo an, nōbar e. Aolep laḷ ren nōbar e. Come on, church. Nōbar e kōn an kajoor. Nōbar e kōn an kwōjarjar, nōbar e. Aolep laḷ ren nōbar. Come on, children. Oh, jen rear ñan kapilōñ ko, koṃwin al im nōbar e. Jen rally ñan Ratak kaṇ, koṃwin al im nōbar e. Men otemjej ro raer mour ren nōbar etan Irooj. Men otemjej ro raer mour ren nōbar e. Men otemjej ro raer mour ren nōbar etan Irooj. Men otemjej ro raer mour ren nōbar e. Nōbar e. Nōbar Irooj, jen rear. Oh, jen rear ñan kapilōñ ko, koṃwin al im nōbar e. Jen rally ñan Ratak kaṇ, koṃwin al im nōbar e. Men otemjej ro raer mour ren nōbar etan Irooj. Men otemjej raar mour im nebar e. Men otemjej raar mour im nebar etan Irooj. Men otemjej raar mour im nebar e. Nebar e. Nebar Irooj. Come on, jeraar, jeraar menono, come on. Ujen rear ñan kapilōñ ko, koṃwin al im nebar e. Im jen rally ñan ratakan, koṃwin al im nebar e. Men otemjej raar mour im nebar etan Irooj. Men otemjej raar mour im nebar e. Come on, church. Men otemjej raar mour im nebar etan Irooj. Men otemjej raar mour im nebar e. Nebar e. Nebar Irooj. Hallelujah. Ej jete ewōr an menono? Kwaar itok bwe kwōn nebar, amen? Come on, leḷọk aolepen aṃ. Oh, Jesus. Hallelujah. Come on, jen ba kōn kwe. Kōn kwe ij maroñ lale. Kōn kwe ri mej rej mour. Kōn kwe bwebwenato ej ad. Kōn kwe ij bōk anjọ. Kōn kwe būruō ej bwe iaan im ko. Come on, one more time. Kōn kwe ij maroñ lo. Kōn kwe ij maroñ lale. Kōn kwe ri mej rej mour. Kōn kwe būruō ej ad. Kōn kwe ij bōk anjọ. Kōn kwe būruō ej bwe iaan im ko. Iaan im ko. Oh, iaan im ko. Ilo aō ettōr. Come on. Iaan im ko. Ilo aō. Come on, church. Iaan im ko ilo mour ippaṃ. Iaan im ko ilo mour ippaṃ. Iaan im ko. Iaan im ko. Come on, kōn kwe. Kōn kwe ij maroñ lo. Kōn kwe ij maroñ lale. Kōn kwe ri mej rej mour. Kōn kwe būruō ej ad. Kōn kwe ij bōk anjọ. Kōn kwe būruō ej bwe iaan im ko. Come on, one more time. Iaan im ko. Come on, kōn kwe. Kōn kwe ij maroñ lo. Come on. Kōn kwe ij maroñ lale. Kōn kwe ri mej rej mour. Kōn kwe būruō ej ad. Kōn kwe ij bōk anjọ. Kōn kwe būruō ej bwe iaan im ko. Iaan im ko. Oh, iaan im ko. Ilo aō ettōr. Come on. Iaan im ko. Ilo aō. Iaan im ko ilo mour ippaṃ. Iaan im ko ilo mour ippaṃ. Iaan im ko. Iaan im ko. Come on, jete ri anemkwōj? Oh, iaan im ko ilo aō ettōr. Iaan im ko ilo aō. Iaan im ko ilo mour ippaṃ. Iaan im ko ilo mour ippaṃ. Iaan im ko. Iaan im ko. Come on, jen ba nejin. O nejin ear kaanemkwōj eō, ña ri anemkwōj. Nejin ear kaanemkwōj eō, ña ri anemkwōj. Nejin ear kaanemkwōj eō, ña ri anemkwōj. Iaan im ko. Iaan im ko. Come on, one more time. Nejin. O nejin ear kaanemkwōj eō. Eṃool bwe ear kaanemkwōj kōj. Come on. Nejin ear kaanemkwōj eō. Jete ejeḷā bwe eo ear kaanemkwōj? Come on, we sing it out. Ijeḷā, o bwe, ijeḷā bwe ear kaanemkwōj eō. Ña ri anemkwōj, o, ijeḷā bwe ear kaanemkwōj eō. Ña ri anemkwōj, o, ijeḷā bwe ear kaanemkwōj eō. Ña ri anemkwōj, ri anemkwōj, ri anemkwōj, o, ri anemkwōj ilo aer tōr. O, ri anemkwōj ilo aer. Come on. O, ri anemkwōj ilo mour ippaṃ. Ri anemkwōj ilo mour ippaṃ. Ri anemkwōj. Ri anemkwōj. Come on, Nejin ear kaanemkwōj eō. O, Nejin ear kaanemkwōj eō. Ña ri anemkwōj. Nejin ear kaanemkwōj eō. Ña ri anemkwōj. Nejin ear kaanemkwōj eō. Ña ri anemkwōj. Ri anemkwōj. Come on, we declare that. Nejin ear kaanemkwōj eō. O, Nejin ear kaanemkwōj eō. Come on, we sing it out. Come on. O, Nejin ear kaanemkwōj eō. Ña ri anemkwōj. Nejin ear kaanemkwōj eō. Ña ri anemkwōj. Ri anemkwōj. Come on, ijeḷā. O, bwe, ijeḷā bwe ear kaanemkwōj eō. Ña ri anemkwōj, o, ijeḷā bwe ear kaanemkwōj eō. Ña ri anemkwōj, o, ijeḷā bwe ear kaanemkwōj eō. Ña ri anemkwōj, ri anemkwōj. Come on. Ri anemkwōj, o, ri anemkwōj ilo aer tōr. O, ri anemkwōj ilo aer. O, ri anemkwōj ilo mour ippaṃ. Ri anemkwōj ilo mour ippaṃ. Ri anemkwōj. Come on. O, ri anemkwōj. Ri anemkwōj. O, bwe, ri anemkwōj ilo aer tōr. Ri anemkwōj ilo aer. O, ri anemkwōj ilo mour ippaṃ. Ri anemkwōj ilo mour ippaṃ. Ri anemkwōj. Ri anemkwōj. Ri anemkwōj. Hallelujah. Hallelujah. Nejin ear kaanemkwōj eō. Ña ri anemkwōj. Nejin ear kaanemkwōj eō. Ña ri anemkwōj. Nejin ear kaanemkwōj eō. Ña ri anemkwōj. Ri anemkwōj. Ri anemkwōj. O, bwe, ijeḷā bwe ear kaanemkwōj eō. Ña ri anemkwōj, o, ijeḷā bwe ear kaanemkwōj eō. Ña ri anemkwōj, o, ijeḷā bwe ear kaanemkwōj eō. Ña ri anemkwōj, ri anemkwōj, ri anemkwōj. Come on, ijo kwōj pād ie, leḷọk aolepen aṃ. Pād ijin, eṃṃakūt ilo kein, ij kautiej eok, ij kautiej eok. Kwōj pād ijin, kwaḷọk aṃ kajoor, ij kautiej eok, ij kautiej eok. Kwōj pād ije, uñūr būruō, ij kautiej eok, ij kautiej eok. O kwe eo ri-kōṃṃan iaḷ men in bwilōñ ko aṃ kalliṃur meram ñan aō iaḷ, eñin Anij eo aō. O kwe eo ri-kōṃṃan iaḷ men in bwilōñ ko aṃ kalliṃur meram ñan aō iaḷ, eñin Anij eo aō. Kwōj pād ije, eṃṃakūt ilo kōm, ij kautiej eok, ij kautiej eok. Kwōj pād ije, kwaḷọk aṃ kajoor, ij kautiej eok, ij kautiej eok. Kwōj pād ije, uñūr būruō, ij kautiej eok, ij kautiej eok. Kwe eo ri-kōṃṃan iaḷ men in bwilōñ ko aṃ kalliṃur meram ñan aō iaḷ, eñin Anij eo aō. O kwe eo ri-kōṃṃan iaḷ men in bwilōñ ko aṃ kalliṃur meram ñan aō iaḷ, eñin Anij eo aō, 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 Anij eo aō. Come on, we declare it this afternoon. Come on. We sing it out. Oh, come on, ij jab lo. Ij jab lo ak ijeḷā kwōj eṃṃakūt. Ij jab lo ak ijeḷā kwōj eṃṃakūt. Jab jeṃḷọk eṃṃakūt ilo ña. Eban bōjrak eṃṃakūt ilo ña. Ij jab lo ak ij, come on. Ij jab lo. We declare that this morning, come on. Eṃṃakūt ilo, eban bōjrak. Oh, ij jab lo ak ijeḷā kwōj eṃṃakūt. Ij jab lo ak ijeḷā kwōj eṃṃakūt. Jab jeṃḷọk eṃṃakūt ilo ña. Eban bōjrak eṃṃakūt ilo ña. Ij jab lo ak ijeḷā kwōj eṃṃakūt. Ij jab lo ak ijeḷā kwōj eṃṃakūt. Jab jeṃḷọk eṃṃakūt ilo ña. Eban bōjrak eṃṃakūt ilo ña. Ri-kōṃṃan iaḷ men in bwilōñ ko aṃ kalliṃur meram ñan aō iaḷ, eñin Anij eo aō. O kwe eo ri-kōṃṃan iaḷ men in bwilōñ ko aṃ kalliṃur meram ñan aō iaḷ, eñin Anij eo aō. O Anij eo aō, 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 Anij eo aō. Jesus. Jesus, come on, jino aṃ kōnono ñan e. Jesus, come like a wind, come like a wind. Ej itok jān tūroon eo an. Āinwōt kōto ej itok jān tūroon eo an. Im āinwōt lo otemjej rej urur. Come on, jen ba Jetōb. O Jetōb, Jetōb Kwōjarjar. Kwōn lotok kōm, kwōn lotok kōm wōj rainin ilo kabuñ jar in am. Jetōb, Jetōb Kwōjarjar. Kwōn lotok kōm wōj rainin ilo kabuñ jar in am. O, ña ij iween ñan ippaṃ, Jisōs, nejin Anij, bwe kwōn kobrak kab uwaak. Come on, jen ḷōmṇak ṃaan. Kobrak lowaan ṃwiin kōn nōbar. Ña ij iween ñan ippaṃ, Jisōs, nejin Anij, bwe kwōn kobrak kab uwaak. Bar juon ippān doon. O, bwe ña ij iween ñan ippaṃ, Jisōs, nejin Anij, bwe kwōn kobrak kab uwaak. O, kwōn kōtḷọk bwe kajoor eo aṃ en bwe kōm otemjej, bwe kwōn kobrak kab uwaak. O, kwōn kōtḷọk bwe kajoor eo aṃ ej bwe kōm otemjej, bwe kwōn kobrak kab uwaak. Ippān doon. Jetōb, Jetōb Kwōjarjar. Kwōn lotok kōm. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Leḷọk būruōṃ ijo kwōj pād ie. Kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en lotok eok. Kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en visit eok ilo jibboñōn in. Jetōb. Eñin ej armej eo jej aikuji. O, jen Kwōjarjar. Kwōn lotok kōm wōj rainin ilo kabuñ jar in am. O, Jetōb, Jetōb Eñeo kwōj aikuj kōmour. Ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ṃaan ñan jabdewōt. Bar kobatok ilo jibboñōn in. Kwōj aikuj kōmour. Come on, wōnṃaantak. Irooj ej pojak in kōmour eok. Bar juon ippān doon. Aolep rein ijin ṃaan, come on, lelōñḷọk peim. Receive the kōmour. Jesus, koṃṃool. Come on, jouj jen rally ippān doon im jar kōn kōmour. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōmij kotak aolep rein rej tune in ilo jibboñōn rainin, Irooj Anij. Rein raar kobatok im elōñ nañinmej bwe Anij kwōn bōktok kōmour. Uñūr rein rej aikuj kōmour ilo jibboñōn rainin, Irooj Anij. Complete healing, complete healing ilo etan Jisōs. Bōk jikiṃ im kōmour aolep rein rej nañinmej, Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin, Irooj Anij. Kōmij rally ippān doon, Irooj Anij, im jar kōn aolep rein rej aikuj kōmour. Kōmour rein rej tune in. Kōmour rein raar kobatok, Irooj Anij. ro rej jutak kake family ko aer. Irooj Anij, ilo raelepen rainin, kōmij kūr ñan eok Anij ilo raelepen rainin bwe kwōn bōktok kemour. Complete healing, Irooj Anij. Bōkḷọk aolep metak, bōkḷọk aolep nañinmej ko rej pād ilo ānbwin, Irooj Anij. Kwōj ba ilo naan ko aṃ bwe kōmin itok ñan eok, Irooj Anij. Im jibboñōn in rainin kōmij jar āinwōt juon eklejia, Irooj Anij, im kotak aolep nañinmej kein rej pād ilo ānbwinnōm ilo jibboñōn in rainin. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin, Irooj Anij. Kōmij kūr ñan eok, Irooj Anij, ilo jibboñōn in rainin āinwōt juon aṃ ri kemour. Kemour rein rej aikuj kemour im complete healing ilo etan Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Hallelujah. Jouj im wōnṃaanḷọk im jar kōn armej in ilo tuanmiiñ im tuanmooṇ. Jibwe pein armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ, kwōj jab maroñ kajjeḷọk peim. Im jouj im koba ippān doon āinwōt juon eklejia eo tōmak ilo miracle. Amen. Hallelujah. Kwōpojak kein jar ilo jibboñōn in, jar kōn armej ṇe ilo tuanmiiñ im tuanmooṇ. Ñe kweepaake, kwōkōṇaan jeḷā kajjien, kajjitōk etan im ta eo kwōj kōṇaan bwe kwōn jar kake. Amen. Hallelujah. Jisōs koṃṃool. Rikaki Valentin, wōnṃaantak im lead kōj jar kōn aolep aikuj kein ad wōj. Amen. Jar ijo kwōj pād ie. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok ilo jibboñōn rainin. Jar im ajewōj in ilo tuanmiiñ im barāinwōt in ilo tuanbwij maroñ, Irooj. Ij jar im ajewōj er ilo men in aikuj kein aer, Irooj. Jar kōn aiboojoj eo aṃ, Irooj, kwōn uñūr er im meet men in aikuj kein aer, Irooj. Ij jar im ajewōj bar juon alen kōm otemjej rein im rej tune in, Irooj, men in aikuj kein aer, kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen. Ña tōmak eaorōk bwe jen kotak rikaki ro ad. Ewōr jete ej iọkwe rikaki ro aer ilo jibboñōn in ak raelepen rainin? Kotak Pastor Tajen im Pastor Betty ilo aerro travel im kōṃṃane ta in Anij ej kūr erro ñan kōṃṃane. Amen. Ejjab juon eṃṃakūt ko me repidodo. Ej jet eṃṃakūt ko me repen. Ej bōk wōt Anij bwe en kwaḷọk an aiboojoj. Amen. Kwōpojak kein jar ilo jibboñōn in, kotak rikaki ro ad ilo jibboñōn in rainin. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōmij kotak rikaki ro aṃ. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ioerro. Ña ij jar kōn kōjparok, ña ij jar kōn kajoor, ij jar kōn energy, Irooj Anij. Irooj Anij, koṃṃool kōn ke kwōj jab likjab jān erro ilo aerro travel jān jikin ñan jikin, Irooj Anij, im kwaḷọk men in kabwilōñlōñ ko Anij kwōj kōṇaan bwe ren bōk jikier. Irooj, kōmij kotak rikaki ro aṃ. Jar kōn family in aerro, ajri rein nejierro, jibwierro, Irooj Anij. Koṃṃool kōn jet ro rej willing ñan fulfill e ta eo kwōj kōṇaan, Irooj Anij. Irooj, jibboñōn in rainin, kōmij kotak rikaki ro aṃ. Jar kōn Pastor Tajen im Pastor Betty. Ij jar kōn family in aerro. O Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilọk iṃaan, Irooj Anij. Ilo aerro naaj jepḷaaktok ilo wiik in, ña ij jar kōn safety, Irooj Anij. Jar kōn safety eo aṃ bwe en itok ioerro. Aolepen flight kein erro naaj uwe ie, Irooj, kōmij jar. Come on, eklejia eo an Anij. Jar ijo kwōj pād ie. Kōmij kur ñan eok im kōmij kajjitōk ippaṃ Anij bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok ilo etaṃ Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo raelepen rainin ak jibboñōn in rainin. Come on, etal jān jea kwōj pād ie im kōjeraaṃṃan ro jet. Hallelujah. Oh, Jesus. Ijeḷā. O, ijeḷā bwe ear kanemkwōj eō ña ri anemkwōj. O, ijeḷā bwe ear kanemkwōj eō ña ri anemkwōj. O, ijeḷā bwe ear kanemkwōj eō ña ri anemkwōj, anemkwōj. Itok im kōj ilo mour ippaṃ, iaan eṃkōj, iaan eṃkōj. I am free to run. Oh, I am free to run. I am free to dance. I am free to live for you. I am free to live for you. I am free. Ewōr jete ri-anemkwōj ilowaan ṃwiin? I am free. Come on, ewōr jete ri-anemkwōj? Oh, iaan eṃkōj ilo ettōr. Oh, iaan eṃkōj ilo aer. Bōjrak, bōjrak, bōjrak. Ewōr jete ri-anemkwōj ilowaan ṃwiin? Ewōr jete tōmak kōn anemkwōj eo an Anij? Come on, jouj jenaaj al ippān doon. Kwaḷọk ke Anij in arro ej kaanemkwōj ilo kōj ilo jibboñōn in rainin. Amen. Iaan eṃkōj ilo ettōr. Oh, iaan eṃkōj ilo aer. Oh, iaan eṃkōj ilo mour ippaṃ. Iaan eṃkōj ilo mour ippaṃ. Iaan eṃkōj. Iaan eṃkōj. Oh, iaan eṃkōj. Come on, lọmọọr kōn juon ainikien anjọ. Hallelujah. Amen, amen. Eñin ej ri tariṇae ro an Anij. Amen. Ewōr anemkwōj ilo itok iṃaan mejān. Ejjeḷọk mijak. Ejjeḷọk jook. Amen. Ak ewōr anemkwōj. Come on, armej ro an Anij. Ewōr anemkwōj ilo ṃweo Anij. Ejjeḷọk mijak. Jouj jen bar al ippān doon. Al in kōn iaan eṃkōj. Iaan eṃkōj ilo ettōr. Come on. Come on. Oh, iaan eṃkōj ilo aer. Oh, iaan eṃkōj ilo mour ippaṃ. Iaan eṃkōj ilo mour ippaṃ. Iaan eṃkōj. Iaan eṃkōj. Oh, iaan eṃkōj ilo ettōr. Iaan eṃkōj ilo aer. Oh, iaan eṃkōj ilo aer. Iaan eṃkōj ilo mour ippaṃ. Iaan eṃkōj ilo mour ippaṃ. Iaan eṃkōj. Iaan eṃkōj. Iaan eṃkōj. Hallelujah. Amen, amen. Eñin ej ṃweo ṃōn Anij, ewōr anemkwōj ie. Amen. Ṃokta jān aṃ jijet reiwōj ñan armej ro iturūṃ, ba Anij en kōjeraaṃṃan eok. Kwōmaroñ jijet ippān doon. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij? Hallelujah. Ewōr jej itok bwe jen karuwainene kōjwōj kajjojo im guest ro ad im ej kab kein kajuon in aer kobatok im pād ilo service kein ilo KC. Ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok, ejako ad ba first time visit, ak kiiō jej ba aolep guest ro im ej kab kein kajuon in aṃ kobatok. Ekwe lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie im eklejia in enaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo eṃṃantata. Ewōr ke juon? Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Jab mijak, jab jook, jab āliklik. Amen. Ñe kwōj pād ilo online, ekwe kaalikkar ñan aolep rein rej pād ilo control ilo media, ba ñan er ba ña in juon ej kab kein kajuon. Amen. Ewōr ke juon? Lelōñḷọk peiṃ. Ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok. Ekwe ij tōmak bōlen ejja kōj wōt in im jouj ad kobatok ilo iien in. Amen. Jouj maroñ ke leḷọk karuwainene eo eṃṃantata, māāṇāṇtata ñan aolep rein raar kobatok. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj ilo etan rikaki ro ad, Doctor James Marako im Pastor Colin, kobaḷọk rikaki ro jined im jemed, Pastor Tajen im Pastor Pete. Im ikōṇaan bōk iien in ilo etaer im kile aolep family, koṃṃool kōn aṃ kar kobatok. Kwaar jab kalimjek wōt an aij nabōj in ṃweo ṃōṃ, ak kwaar ba ña ij ilọk in nōbar Anij. Amen. Im ej juon men in ṃōṇōṇō. Kwōlukkuun eṃṃool, im Anij en kōjeraaṃṃan eok ilo aṃ kar kobatok im ṃōttan ilo service in. Jenaaj lale kōjjeḷā ko, ta ko rej kōṃṃan ilo King Chapel ilo wiik in, im barāinwōt ilo allōñ in. Jouj im lale. 8 ñan 9 awa jibboñ. Revival prayer ilo kajjojo Jabōt ej kōṃṃan ilo 11 jimattan jibboñ. Im ilo raan in Bōḷaide jej kobaḷọk im jar ilo Fayetteville Prayer Room ak ilo on Zoom. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Ewōr ministry ko kwōj maroñ in volunteer ie. Sign up ilo tebōḷ ṇe lik ṇa etan Next Step. King's Kids ekōṇaan invite eok ñan Valentine's Day ilo February 14 raan. Pastor Jacob Barrientos enaaj kwaḷọk ñan kōjwōj ilo February 16 raan. Pastor Dodson Imakida's birthday celebration enaaj kōṃṃan ilo February 12 raan. Jọteen in Pastor Bruno enaaj kwaḷọk ñan kōjwōj. Ilo February 19 raan enaaj wōr membership class. Ilo February 26 raan enaaj wōr juon annual meeting ñan aolep members. Jab meḷọkḷọk in follow e social media ko an King's Springdale ak bōjrak wōj ñan Next Step table ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk. Amen. Aolep ren ba jọteen in. Jab meji. Pastor Bruno enaaj kwaḷọk ñan aolepen eklejia kein ilo Northwest. Im ña ij encourage eok bwe kwōn invite tok ṃōttam. Amen. Ñe ewōr ri-Ṃajeḷ ilo neighbor eo aṃ, ilo community eo kwōj pād ie, ba ñan er im ba kobatok ilo jọteen in. Amen. Ewōr juon men Anij ej pojak in kōṃṃane ilo jọteen in. Ejjeḷọk ri tōmak ilowaan wōn. Ewōr juon men eo Anij ej pojak in kōṃṃane ilo jọteen in. Im ikōṇaan bwe kwōn invite tok ṃōttam. Ro ilo online, jino aṃ share, ba ñan ro jet ṃōttam im ba ren tune in ilo jọteen in. Jab bar tune in ilo juon jikin. Tune in ilo KC. Amen. Bajjek kwōn roñjake ta eo Anij ej pojak in jiroñ eok ilo jọteen in. Amen. Im ij encourage aolep family bwe kwōn invite tok ṃōttam ñan jọteen in. Ilo tōre in epād ilo Tontitown, kaṃṃoolol Anij, round 2, im round 3 enaaj kōṃṃane ilo jọteen in. Amen. Kaṃṃoolol kōn ta in ej kōṃṃane, Anij ej kōṃṃane ilo aolepen eklejia kein an KC. Amen. Eo jej itok bwe jen ekkat ine ilo raelepen rainin. Ewōr jet ej tōmak ilo ekkat. Ewōr jet ej ri kōtḷọk ilowaan ṃwiin. Iar bōktok ñan kōjro ruo eoon, jilu eoon ko, jān naan kein an Anij ilo 2 Korint 3 jebta. Inaaj riiti 6, 7, im kāālōt wōj ñan eoon kaṇe laḷ 10. Ilo ad kōpooj būruod ñan ekkat ine ko jej tōmak kaki ilo raelepen rainin. 6 eoon ej ba, iar kallib ine, Apolos ear utdikdik, ak Anij ear kaddekḷọk. Ak ikōṇaan bwe kōjro en bōjrak ijeṇe im kalimjek naan ṇe, Anij ear kaddekḷọk. Ña ij kalimjek ta kein rej bōk jikier ilo King Chapel. Im rainin rej bōk jikier. Kōnke Anij ej kaddekḷọk. Ilo bar juon wāween, Anij ej kwaḷọk an aiboojoj. Amen. Iar kallib ine, kwe im ña, ak Apolos ear utdikdik, ak Anij ear kaddekḷọk. 7 eoon, eo ej kallib im eo ej utdikdik, rejjab kanooj wōr tokjāer. Anij wōt, aolep ren ba Anij wōt. Anij wōt ewōr tokjān bwe ej kaddek ine. Amen. 10 eoon, ekkar ñan men in letok eo an Anij ear letok ñan eō, iar jerbale āinwōt ri-kal ekapeel im kōṃṃan foundation eo. Innām bar juon armej ej ekkal ioon, ak kajjojo armej ej aikuj in tiljek ilo wāween an ekkal. Amen. Ruo ṇe naan ijeṇe kōjro en kalimjeke. Amen. Juon ri-kal im juon ri-kallib. Aolepen meḷeḷe kein rej itok ilo juon wōt. Amen. Ak ñe kwōnaaj kalimjeke, ej itok wōt jān plan eo an Anij. Ña iar pād ilo service eo ilo Rogers, im ij lo an armej rein tiljek. Amen. Kōnke rej lo result eo ilo ekkat ine. Amen. Im inaaj bar wōnṃaanḷọk im riiti ba, iar kallib ine, Apolos ear utdikdik, ak Anij ear kaddekḷọk. Meñe in, ilo arro itok bwe kōjro en ekkat ine, tōmak kōn family ko ad, tōmak kōn armej ro nukwid, tōmak kōn city eo jej pād ie, tōmak kōn state eo jej tōmak kake, Anij ej kwaḷọk an aiboojoj ilo ta kein jej ekkat im tōmak Anij kaki. Amen. Jilu men ko eklejia in ej tōmak kaki. An armej, wānōk im kōjeraaṃṃan. Ewōr jet rej tōmak kōn jeraaṃṃan. Aolep rej tōmak kōn jeraaṃṃan. Bwe jān jeraaṃṃan jej aikuj in ekkat ine. Ekkat kōn ta? 100, 200, im 300, im ḷapḷọk. Amen. Ejako arro tōmak kōn men ko reddik. Amen. Ak jej tōmak kōn men ko reḷap. Jej tōmak kōn men ko reḷapḷọk. Kwōpojak in ekkat ilo raelepen rainin, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kajjitōk ippān ajri rein ṃōtta bwe ren jipañ eok. Ro ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online, text to give. Nōṃba eo ṇe ej 808-201-1122. Leḷọk im ekkat. Ak ekkat ilo jibboñōn in rainin. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Iar kallib ine, abḷooj ear utdikdik, ak Anij ear kaddekḷọk. Ta eo kwōj pojak in katōke, Anij ej pojak in kaddekḷọk. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Oh, Jesus. Elōñ ke jilikjab jāne? Lelōñḷọk peiṃ. Kalikkar ñan ajri rein. Hallelujah. Ikōṇaan bwe kwōn jutak ijo kwōj pād ie im kajjioñ peiṃ ñan aolepen kōṇaan kein ilo building in. Elōñ jikin ko rej jañin dedeḷọk. Elōñ jikin ko jej tōmak kaki. Elōñ jikin ko jej kajjioñ bwe ren dedeḷọk ilo iiō in. Amen. Jen jar. Kajjioñ peiṃ ñan aolepen side kein ilo aolepen kōṇaan kein ilo building in. Im ij kajjitōk ippān kōrā in rikaki tata bwe en itok im tōl kōj jar. Come on, jutak ijo kwōj pād ie im kajjioñ peiṃ ñan aolepen kōṇaan kein ilo building in. Hallelujah. Jen jar. Irooj, kōmij kautiej eok, nōbar eok ilo raelepen rainin. Anij, kōmij itok bwe kōmin lewōj ta in me Anij kōmij pojak in katōke ilo raelepen rainin ilo am tōmak kōn elōñ ine ko, Irooj Anij, im renaaj eddek. Irooj, kwaḷọk aṃ aiboojoj ibwiljin armej rein repojak in ekkat ilo raelepen rainin. Irooj Anij, ilo am tōmak kōn rein nukuṃ, rein ṃōttaṃ, Irooj Anij, im rej jañin jeḷā kōn lọmọọr, bwe Anij juon iien juon raan, ine in enaaj, ine in, Irooj Anij, ilo am tōmak kake, enaaj kwaḷọk, kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij jar ilo raelepen rainin, koṃṃool kōn ta in kwōpojak in kōṃṃane, ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs. Amen. Amen. Jouj jenaaj leḷọk. Hallelujah. Irooj keememej, armej ro aṃ keememej, ro nejim keememej, kalliṃur ko aṃ Irooj. Irooj keememej, armej ro aṃ keememej, ro nejim keememej, kalliṃur ko aṃ Irooj. Aṃ jouj eḷap ḷaṃ, aṃ jouj eḷap ḷaṃ, Jisōs aṃ jouj eḷap ḷaṃ, O Irooj, aṃ jouj Irooj, aṃ jouj eḷap ḷaṃ. Ilibobo in bōtōktōk in, aṃ jouj eḷap ḷaṃ, O Irooj. Ñe ḷap aṃ tilse, O Irooj, kwōj juṃae ro ri jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan unin dān ko reḷḷā, O Irooj. Ejjeḷọk men ej kōjepel kōm jān kwe. Aṃ jouj eḷap ḷaṃ, Jisōs aṃ jouj eḷap ḷaṃ. Aṃ jouj eḷap ḷaṃ, O Irooj. O, aṃ jouj eḷap ḷaṃ. Ilibobo in bōtōktōk in, Jisōs aṃ jouj eḷap ḷaṃ, O Irooj. Hallelujah. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul kab men in joortak ko jet, ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Malakai 3 jebta 10 eoon laḷwaj. Ilo ad kōpooj būruod ñan Leḷọk juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet. Ewōr jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin? Ewōr jete kōṇaan jeraaṃṃan? Lale 10 eoon, inaaj wōnṃaanḷọk im riiti, ej ba, koṃwin bōktok aolep juon ṃōttan 10 ko ami ñan tempeḷ bwe en wōr ṃōñā ijo. Koṃwin mālejjoñe, aolep ren ba mālejjoñe. Im koṃ naaj lo bwe inaaj kōpeḷḷọk wūntō ko i lañ. Aolep ren ba wūntō ko i lañ. Im inaaj lutōkwōj men ko otemjej reṃṃan iomi. Amen. Wanlaḷḷọk wōt, ijāmin kōtḷọk bwe men in mour ko reddik ren kọkkure jonikkan ko ami. Innām wōjke grep ko ami renaaj obrak kōn leer. Renaaj ita? Obrak kōn leer. 12 im āliktata, innām ri aelōñ otemjej renaaj ba bwe koṃ armej ro reṃōṇōṇō kōnke koṃij jokwe ilo juon aelōñ eo ewāmourur. Kwōmaroñ in kajjitōk etke ewāmourur? Kōnke elōñ rej pokake. Elōñ rej pokake. Amen. Ilo aṃ bōktok juon ṃōttan 10 ñan tempeḷ, ej kwaḷọk ijin, ej ba koṃwin mālejjoñe, im koṃ naaj lo bwe inaaj kōpeḷḷọk wūntō ko i lañ im lutōkwōj men ko otemjej reṃṃan iomi. Amen. Ijāmin kōtḷọk bwe men in mour ko reddik ren kọkkure. Innām wōjke grep ko ami renaaj obrak kōn leer. Obrak kōn leer. Jeraaṃṃan ioon jeraaṃṃan. Kwōkōṇaan ke jeraaṃṃan? Jab kọọte ijo an Anij. Amen. Kwōnaaj lale eoon kaṇe elōñ wōj ej lukkuun kaalikkare. Ak ijo ikōṇaan bōktok ñan kōjro ej ilo eoon 11. Ijāmin kōtḷọk bwe men in mour ko reddik ren kọkkure jonikkan ko ami, im wōjke grep ko ami renaaj obrak kōn leer. Amen. Ebajjeet? Kōnke kwōj pokake. Pokake ilo aṃ leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Im raelepen rainin, jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij. Im ñe kwōj juon ri jerbal, ña ij encourage eok bwe kwōn leḷọk ijo an Anij. Amen. Elōñ rej kajjitōk, ālikin ke ṃokta, ṃoktata? Kwōnaaj lale ilo Jabōn Kōnnaan 3 jebta, ej bar kwaḷọk. Ak Jabōn Kōnnaan 28 jebta, ej bar kwaḷọk. Amen. Ej ba koṃwin leḷọk ijo an Anij ṃoktata. Im jenaaj leḷọk ijo an Anij ṃoktata. Im aolep ro rej ṇa etaer Christ-like, kwōj aikuj in juon ṃōttan 10. Amen. Im ro rej kajjitōkini juon ṃōttan 10, kabōjrak aṃ kajjitōkini im jino aṃ leḷọk im lale ta eo Anij epojak in kōṃṃane. Amen. Kabōjrak ilo bar juon wāween, shut your mouth. Kiil lọñiṃ jān aṃ kajjitōkin juon ṃōttan 10. Ebajjeet? Kōnke kwōnaaj jerata. Ak kwōn leḷọk āinwōt arro kar riiti. Amen. Ijāmin kōtḷọk bwe men in mour ko reddik ren kọkkure. Kwōkōṇaan ke bwe en jorrāān jeraaṃṃan eo aṃ? Ij jab tōmak eñin ej kōṇaan eo aṃ. Ak kōṇaan eo aṃ in bwe kwōn jeraaṃṃan. Obrak kōn leer. Im kwōjeḷā ta eo eṃṃan ilo 12 eoon, innām ri aelōñ otemjej renaaj ba bwe kwe ak koṃ armej ro reṃōṇōṇō kōnke koṃij jokwe ilo juon aelōñ eo eita, ewāmourur. Kwōjeḷā jañin jeṃḷọk an armej kajjitōkin, o, eḷap an eṃṃan, etke Arkansas, why Arkansas? Kōnke elōñ men ko reṃṃan rej bōk jikier ilo Arkansas. Amen. Kwōj ke kaṃṃoolol Anij kōn wa eo aṃ ilo aṃ ettōr kake lowaan iaḷ eo? Juon in jeraaṃṃan. Amen. Bōlen kwaar tok jān Ṃajeḷ im ewōr ippaṃ ilo Arkansas, juon in jeraaṃṃan. Amen. Ear ejjeḷọk ilo Ṃajeḷ, eḷak itok ñan Arkansas, elōñ. Ej ke jeraaṃṃan? O, aet, juon in jeraaṃṃan. Innām ri aelōñ otemjej renaaj ba bwe koṃ ro reṃōṇōṇō, koṃij jokwe ilo juon aelōñ eo ewāmourur. Wow. Ña ikōṇaan jeraaṃṃan, kwōkōṇaan jeraaṃṃan. Jouj aolepem kōṇaan jeraaṃṃan. Ta eo jej aikuj in kōṃṃane? Pokake. Aolep ren ba pokake. Ña tōmak kiiō dein bwe jen jeraaṃṃan. Armej ro ṃōtta raar kobatok. Kwaar jerbal ilo wiik eo kiiō. Leḷọk ijo an Anij. Leḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwōj aikuj juon aṃ envelope ilo raelepen rainin. Kajjitōk ippān ajri rein bwe ren leto letak. Ñe ejjeḷọk aṃ, ba ñan armej ṇe iturūṃ, ba letok aō bwe in leḷọk ilo rainin. Amen. Baj kōṃṃane ṃōk. Jab jook in ba. Kwōjeḷā jej jook in ba kōnke ejjeḷọk. Amen. Ak leḷọk ijo an Anij. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Juon ṃōttan joñoul. Kab men in joortak ko jet. Ro ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online. Nōṃba eo ṇe ej 808-201-1122. Hallelujah. Elōñ ke jilikjab jāne? Elōñ peiṃ? Amen. Kwōpojak kōn leḷọk eo aṃ ilo raelepen rainin? O, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn kōjeraaṃṃan eo an Anij bwe en itok iood. Jisōs, koṃṃool kōn aolep jeraaṃṃan kein kwōj letok ñan kōm. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Kōjeraaṃṃan aolep pā kein repojak in kōṃṃane. Rein rej tune in im repojak in leḷọk, im rein raar itok im repojak in leḷọk. Kōjeraaṃṃan kōm. Kōṃṃan bwe kōmin jeraaṃṃan. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen. All these saints and angels, they bow before your throne, Jesus. All the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing. All these saints and angels, they bow before your throne, Jesus. All the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing, you are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy. You are worthy of it all. Jutak ijo kwōj pād ie. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Hallelujah. Elōñḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Jon 21. Jon 21 jebta, 15 ñan 19. 15 ñan 19. Ña inaaj riit juon eoon, im koṃ naaj riit juon eoon. Amen. 15 ñan 19. Bok in Jon, 21 jebta. Hallelujah. Eṃōj ke aṃ lo, kwōn ba amen. Jouj, inaaj wōnṃaanḷọk im riit, ña inaaj wōnṃaanḷọk im riit, ej ba, ṃōjin aer ṃōñā, Jisōs ej ba ñan Saimon Piter, Saimon, nejin Jon, kwōj iọkwe ke eō eḷapḷọk jān aṃ iọkwe men kein? Ear uwaak, Aet Irooj, kwōjeḷā bwe ij iọkwe eok. Jisōs ej ba ñan e, Kwōn kōjparok lamb ko aō. Jisōs ej ba ñan e alen kein kajilu, Saimon nejin Jon, kwōj iọkwe ke eō? Piter ebūroṃōj kōn an Jisōs kajjitōk ippān alen kein kajilu, Kwōj iọkwe ke eō? Innām eban ñan Irooj, kwōjeḷā men otemjej, kwōjeḷā bwe ij iọkwe eok. Jisōs ej ba ñan e, kwōn lale sheep, lale aō sheep. Aolep ren ippān doon ilo 19. Kwōn ḷoor eō. Jen jar. Jisōs, koṃṃool kōn naan kein aṃ rekwōjarjar. Naan eo ej itok bwe en kōketak kōm, kōmour kōm, im kōrōḷọk kōm. Raelepen rainin, ṃokta jān am itok im roñjake naan eo aṃ. Kwōj ba naan eo ekkañ jān jāje ko ruo mejān. Ej bukwe im ej wie im pejlọk ijo armej ejjab maroñ in tōpare. Raelepen rainin ña ij jar, lewōj karejeram bwe kwōn kōjerbale, Irooj Anij, armej rein. Anointing eo aṃ bwe en itok ioō im ioon armej rein. Rein rej tune in, Irooj Anij. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in kwōj pojak in jiroñ kōm ilo raelepen rainin. Jetōb Kwōjarjar, bōk jikiṃ. Itoitak jān bōro ñan bōro im kōnono ñan kōm. Kōṃṃan bwe būruōm en clear ñan roñjake, lọjilñim ñan roñjake ilo raelepen rainin, Irooj Anij. Anointing eo aṃ bwe en eṃṃakūt im kwaḷọk aṃ aiboojoj jān kiiō ñan jeṃḷọkin. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan music rein rej bōk kuṇaer, media rein, im aolep ro rej serve. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok. Hallelujah. Amen. Title eo iar bōktok ñan kōjro ilo raelepen rainin ej ba Jisōs ej kemour bōro ko rerup. Amen. Jisōs ej kemour bōro ko rerup. Bōlen elōñ raar kobatok ilo jibboñōn in ak raelepen rainin, elōñ men ko kwōj metak kaki. Bōlen jān generation ñan generation. Ta ko kwaar loi, ta ko kwaar loi im iooni, ta ko kwaar roñ, emaroñ in kōmetak eok. Im metak in ej jelōt eok ñan kiiō. Bōlen jān ke kwaar ajri ṃaantak ñan rainin, im kwōj deal kake wāween bwe kwōn rōḷọk jān ta kein eto aṃ metak kaki. Amen. Emaroñ in ta ko kwaar loi, ta ko kwaar roñ, im ta ko kwaar kōṃṃani, ej bōktok ñan eok juon metak eo ej pād ilo būruōṃ im kōṃṃan bwe būruōṃ en rup rainin. Amen. Ak imaroñ ke ba ñan eok juon good news ilo raelepen rainin, Jisōs ej kemour bōro ko rerup. Taktō ro remaroñ in jab. Taktō ro remaroñ in jab kemour bōro ko rerup. Ak ewōr juon ri kemour eo emaroñ in kemour bōro ko rerup. Etan in ej Jisōs. Amen. Ruo wāween ko iar bōktok bwe kōjro en kalimjeki ilo raelepen rainin. Wāween an Jisōs kemour kakememej ko ad. Nōṃba 1, ej kakajoor wāween ad ḷōmṇak. Amen. Ej kakajoor wāween ad ḷōmṇak. Jen kalimjek ṃōk text kein im lale ṃōk ta in eoon kein rej ba ilo Rom 12 im 2 eoon. Kwōnaaj lale im inaaj wōnṃaanḷọk im riiti, ej ba, koṃwin jab anōk ṃantin laḷ in, ak koṃwin kōtḷọk an Anij ukōt būruōṃ. Wōn eo kwōj kōṇaan bwe en ukōt būruōṃ rainin? Jab jeraaṃṃan, jab ta ko kwōjeḷā, ak kwōj aikuji Anij bwe en ukōt būruōṃ rainin. Amen. Kōn an lukkuun kake ḷōmṇak ko aṃ, innām kwōnaaj maroñ in jeḷā ankilaan Anij men eo eṃṃan im weeppān im ej kabuñbūruon Anij. Amen. Jeban lo kemour ñe jeban kōtḷọk bwe Anij en ukōt būruōd. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba, kwōj aikuj kōtḷọk eok bwe Anij en ukōt būruōṃ. Wōn eo kwōj aikuji rainin? Anij. Amen. Jeban lo kemour ñe jeban kōtḷọk bwe Anij en ukōt būruod, im ejjab būruod wōt, ak Anij kōkāāl ḷōmṇak ko ad. Amen. Men eo kein karuo, Jisōs ej kemour men ko raar waḷọk jeṃaan ak iiō ko remootḷọk ilo aṃ jeorḷọk bōd. Aolep ren ba jeorḷọk bōd. Amen. Jisōs ej kemour kōj ilo jeorḷọk bōd. Kwōmaroñ in kajjitōk ta unin an kar Jisōs itok 2000 iiō remootḷọk bwe en kōṃṃan iaḷ in jeorḷọk bōd. Amen. Ña ij jab kea ewi joñan jerọwiwi eo kwōj pād ie. Ña ij jab kea ewi joñan ta eo kwōj kōṃṃane im ejjab kaṃōṇōṇō Anij, ak ilo aṃ jeorḷọk bōd, Anij ej jeorḷọk bōd. Ej ba etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk Jisōs ilo lọñiin im tōmak ilo būruon rainin enaaj bōk lọmọọr. Jisōs ej kemour men ko raar waḷọk jeṃaan ak iiō ko remootḷọk. Jisōs ej itok in kemour kōj jān men ko ear kōmetak kōj ilo an letok revelation kāāl ñan kōj. Jisōs ej bōkḷọk metak ko jekar metak kaki. Amen. Nōṃba jilu, Jisōs ej kemour būruod rainin. Ej kwaḷọk men ko jej metak kaki. Nōṃba juon, ilo ad mijak. Amen. Apañ ko ad. Epesōs 5:13. Ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, im ñe rej bōktok men ko otemjej ñan meram, ej waḷọk im alikkar lukkuun wāweer. Amen. Jemes 5:16. Ej ba kōn men in, koṃwin kwaḷọk jerọwiwi ko ami ñan doon, ñan wōn? Ñan doon. Kwōmaroñ in kajjitōk etke kōjro ej kwaḷọk jerọwiwi ko ad? Kōnke ewōr kajoor ilo jeorḷọk bōd. Jisōs ear itok 2000 iiō remootḷọk im ettoto ioon Calvary, ebajeet kōjro en jeorḷọk bōd rainin. Kōn men in, koṃwin kwaḷọk jerọwiwi ko ami ñan doon im jar kōn doon bwe koṃwin maroñ in mour, bwe jar an juon ri-wānōk eita, ekajoor im ḷap. Aolep ren ba Jisōs ej kemour bōro ko rerūp. Kwōjeḷā kwōmaroñ in ilọk ippān taktō ro im taktō ro rej jino aer diagnose eok, jino aer lale ta eo kwōj metak kake ilo jetōb, ak rebar loe. Ak ewōr wōt juon ri-kemour, ej Jisōs Kraist. Amen. Kōtḷọk bwe Kraist en lewōj ñan eok kakāāl ilo mālōtlōt. 2 Korint 10 jebta, 4 kab 5 eoon, ej ba kein tariṇae ko koṃij kōjerbali ilo ami tariṇae rejjab kein tariṇae ko an laḷ in, ak kein tariṇae ko an Anij. Amen. Ko rej kọkkure men in tariṇae ko repen. Kōmij kọkkure aitwerōk ko rewaan. 5 eoon, koṃwin jolōlḷọk aolep men in utiej bōro. Amen. Koṃwin ta? Jolōlḷọk aolep utiej bōro. Ilo bar juon wāween, jolōlḷọk aolep stronghold ko rej pād ilo mour ko ad, ko rej jutak ṇae ad jeḷā Anij. Kōmij anjọ ioon ḷōmṇak otemjej im kōṃṃan bwe ren pokake Kraist. Amen. Setan emaroñ in lukwōj kōj ilo metak ko ad. Ilo bar juon wāween, Setan emaroñ in kakeememej kōj kōn ta ko jej metak kaki ippān family eo ad, ippān ro jet, ak ilo ta ko raar waḷọk im remootḷọk. Setan emaroñ in kakeememej kōj. Ak Kraist ear letok kakāāl ilo ad loḷọkjeṇ. Amen. 5, jar im kōtḷọk bwe Jisōs en tōpar būruōṃ. Eñin ke jar eo arro? Kwōkōṇaan ke ioon Jisōs ilo aṃ jar? Kōtḷọk eok bwe Jetōb Kwōjarjar en kwaḷọk ñan eok men ko rettino, im kōtḷọk bwe Jisōs en kemour eok jān aolep metak ko eto aṃ metak kaki. Kwōmaroñ in kajjitōk rikaki, eṃōj ta eo ij aikuj in kōṃṃane? Itok ñan Jisōs. Imaroñ ke ba ñan eok, ilo iien eo kwōj itok ñan Jisōs, Jisōs ej kōrōḷọk eok jān aolep ta ko eto aṃ metak kaki. Amen. Nōṃba 6, mour ilo jeorḷọk bōd. Ilo aṃ metak, ilo aṃ metak kein jino aer alikkar ñan kōj, men eo jej aikuj in kōṃṃane ej jeorḷọk bōd im kōrōḷọk ñan Jisōs ak kōtḷọk ñan Jisōs bwe men ko rej itok en bōkḷọk jān kōj ilo an kakeememej kōj kōn ta ko eto ad metak kaki. Amen. Ewōr jete ekōṇaan rōḷọk ilo rainin? Ewōr jete ekōṇaan rōḷọk jān ta kein eto aṃ metak kaki? Nōṃba 7, kakāāl aṃ ḷōmṇak ilo aṃ tōmak naan ko an Anij. Kwōmaroñ in ba eoon naan in ej naan ko an Anij. Amen. Aiseia 42 im 3 eoon. Ijāmin bwilọk pā eo ekob, barāinwōt ejāmin kun lamb eo aṃ edik an urur. Enaaj kōṃṃan bwe armej otemjej ren lo ekajet jiṃwe ñan indeeo. Jon 10:10, ri kọọt ej itok in kọọt, ṃanṃan ak ṃanṃan, kọkkure, ak iar itok bwe ren maroñ bōk mour, aet mour eo epoḷemān. Amen. Kwōkōṇaan ke mour ilo rainin? Jisōs wōt ej ri kemour. 1 Jon 3:16 ej ba eñin wāween ad jeḷā ta in iọkwe. Kraist ear likūt an mour kōn kōj. Innām barāinwōt kōj jen likūt ad mour kōn ro jet. Amen. Men eo āliktata. Men eo āliktata, kwōj ke aikuj kemour ilo tulowa? Amen. Itok im jar, kajjitōk ippān Jisōs bwe en kwaḷọk men ko ilo būruōṃ im eto aṃ metak kaki im kwōj deal kaki ñan rainin, ewi wāween bwe in rōḷọk jān ta kein eto aō metak kaki. Amen. Itok ñan Jisōs bwe en kōrōḷọk eok jān ta ko eto aṃ metak kaki. Kōtḷọk bwe en lewōj ñan eok juon reiṃaanḷọk eo ekāāl. Kōtḷọk bwe en kemour eok jān ta eo kwōj metak kake. Ewōr ke juon men eo kwōj metak kake rainin? Itok ñan Jisōs. Jisōs enaaj kōrōḷọk eok. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōjro rainin? Itok ñan e im enaaj kemour bōro ko rerup. Amen. Jisōs wōt ej kemour bōro ko rerup. Bōlen elōñ men ko kwōj metak kaki im eto aṃ eddo kaki. Bar rainin ej ñan kwe. Ilo aṃ naaj itok im Irooj enaaj kōrōḷọk eok jān ta kein eto aṃ metak kaki. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj ilo rainin? E wōt ej ri kemour bōro ko rerup. Amen. E wōt ej ri kemour bōro ko rerup. Im raelepen rainin, bōlen kwaar kobatok im elōñ men ko kwōj metak kaki, itok im ijjino ippān Jisōs. Amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo raelepen rainin. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? E wōt ej ri kemour bōro ko rerup. Amen. Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. E wōt ej kemour bōro ko rerup. Ta eo eto aṃ metak kake, ta eo eto an pād ilo būruōṃ, im ej kōṃṃan bwe kwōn jiban kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ ilo aṃ reiṃaanḷọk kōn metak in. Rainin ña ikōṇaan ba ñan eok im ikōṇaan encourage eok bwe ilo aṃ naaj itok ñan e, ej pojak in kōrōḷọk eok jān ta ko eto aṃ metak kaki. Amen. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. O Jisōs, koṃṃool. Kōtḷọk eok ñan Jisōs. Kōtḷọk eok ñan Jisōs. Kōtḷọk eok ñan Jisōs. ñan Jisōs bwe en kōkāāl mour eo aō. Bar juon ippān doon. Kwōn kōtḷọk eok ñan Jisōs. Come on, ijo kwōj pād ie. Leḷọk eok ñan Jisōs. Kōtḷọk eok ñan Jisōs. Kōtḷọk eok ñan Jisōs bwe en kōkāāl mour eo aō. Wūjlepḷọk ñan Jisōs. Kwōn wūjlepḷọk ñan Jisōs. Kwōn wūjlepḷọk ñan Jisōs bwe en kōkāāl mour eo aō. Kōmaatḷọk, kwōn kōmaatḷọk ñan Jisōs. Kōmaatḷọk ñan Jisōs. Kōmaatḷọk ñan Jisōs bwe en kōkāāl mour eo aō. Jisōs wōt emaroñ bōkḷọk aolepen etan ko an būruō. Jisōs wōt emaroñ bōkḷọk aolepen ḷokjak ko an būruō. Kwōn reilōñḷọk ñan Jisōs bwe en kōkāāl mour eo aō. Jisōs, Jisōs wōt emaroñ bōkḷọk aolepen etan ko an būruō. Jisōs wōt emaroñ bōkḷọk aolepen ḷokjak ko an būruō. Kwōn reilōñḷọk ñan Jisōs bwe en kōkāāl mour eo aō. Hallelujah. Bōlen kwaar kobatok ilo raelepen rainin im roñjake message in ilo raelepen rainin. Elōñ men ko eto aṃ metak kaki im kwōj deal kaki. Ewi wāween bwe in rōḷọk? Ewi wāween bwe in maroñ in eḷḷāḷọk jān metak in? Ñe kwe in, ña ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin ṃaan, ñan ij jar ippaṃ. Jabdewōt ri Kristian im jab ri Kristian, elōñ metak ko kwōj metak kaki, kwōkōṇaan kemour. Come on, wōnṃaantak. Jisōs ej kemour, Jisōs ej pojak in kemour eok. Hallelujah. Elōñ men ko kwōj metak kaki, kwōj deal kaki. Come on. Jab kōjenono iien in. Iien in ej ñan kwe. Rainin ej ñan kwe. In desperation, I cry out. Ro ilo online, come on, leḷọk peim. Jisōs, koṃṃool. Lord, I lay it down. Here I am. Aolep rein ijin ṃaan, come on, leḷọk peim. Im receive kemour in ej pok jikin. On my knees is where I'm strong. Oh, in desperation, I cry out. I need you, Lord, on me. Lord, I lay it down. Oh, Lord, I surrender all of me. Singing, I surrender, Lord, I surrender. We surrender to you, God. Lord, I surrender. Oh, I surrender all of me. Yeah. Lord, I surrender. Lord, I surrender. Yeah, Jesus. I surrender all of me. Jesus, ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj aolepen aō. Ña Irooj. Ña Irooj, ij ṃōj ṇa iṃaan mejaṃ. Ij bukwelōlō, ij lo kajoor. O, ilo būruō ij kūr ñan eok. Ij aikuj eok Irooj, kwōn arok aō jaad. Ña ij lewōj eok, Jesus. Ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj aolepen aō. Ña ij lewōj eok. Come on, jen lōñ ṃaan. Ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj aolepen aō. Hallelujah. Jesus, koṃṃool. Kwōj kemour. Kwōj kemour bōro kein rerrep. Kwōj kemour aolep ta kein eto aṃ metak kaki. Ilo etaṃ Jesus. Ilo etaṃ Jesus. Ilo etaṃ Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ikōṇaan bwe kwōn anōk naan in jar kein, jen lōñ ñan ṃaan. Irooj, ij kajjitōk ippaṃ. Kwōn jeorḷọk aō bōd. Karreoik eō jān aolep likjab ko aō. Ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Kwōj aō Anij, kwōj aō Irooj, im kwōj aō Ri-lọmọọr. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn aolep armej rein aṃ ilo aer kar jar jar in. Ña ij jar bwe ta ko eto aṃ metak kaki, kemour ej bōk jikin jān kiiō ñan iien ko rej itok. Kōṃṃan bwe en clear kōḷmānḷọkjeṇ ko aṃ, ḷōmṇak ko aṃ, mejaṃ ñan loi, Irooj Anij. O Jisōs, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok rein rej tune in, Irooj Anij, im rej tōl kōn ta kein eto aer metak kaki. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōjeraaṃṃan aolep rein raar kobatok ilo raelepen rainin. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en wōtlọk ioom im kalbubu kōm kiiō ilo am diwōj deḷọñ Itoitak ilo iaḷ ko aṃ ilo rainin. Kōṃṃan bwe kōmin jeraaṃṃan ilo rainin Irooj Anij. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Im kōjeraaṃṃan family kein. Ña ij jar kōn naan in bwe en seal ilo būruōm im kōmin mour kake. Jab ñan liaakḷọk ak kōmin mour kake. Kōm jeḷā wōn eo ej ri kemour, bōro ko rerup im ta ko eto emetak kake. Ej kwe Jisōs. Ña ij jar im ij lewōj naan in bar juon alen bwe kwōn seal ilo būruōm im kōmin mour kake. O ta ko eto emetak kake, kwōj jino aṃ release jān mour kein am, jān kiiō ñan iien ko rej itok. Jisōs koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōjeraaṃṃan kōm ilo am naaj jepḷaak, ilo am naaj jepḷaaktok jọteen in ilo alen kein karuo. Ña ij jar bwe Anij kwōn ilọk iṃaan. Kōttoḷọk aolep men ko me kōmij jab meḷeḷe kaki, incident kab accident. Kōttoḷọk jān kōm. Kōṃṃan bwe kōmin ri ṃōṇōṇō ilo rainin Irooj Anij. Ilo etaṃ Jisōs ña ij jar, koṃṃool wōt. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen and amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Aolep ro raar tune in, koṃṃool. Im Anij en kōjeraaṃṃan. Jab meḷọkḷọk jọteen in, 6 awa, jab miss-i. Pastor Bruno enaaj kwaḷọk ñan kōj ilo jọteen in. Invite tok ṃōttaṃ im kwaḷọk ñan er kōn awa ṇe. Amen. Ekwe, Anij en kōjeraaṃṃan, jeraaṃṃan ilo rainin. Im jouj enaaj ioon doon ilo 6 awa. Ñan tōmak elōñ men ko jenaaj